Зыргылара иаҿу асасааирҭа Риҵа аилахәыра Тотос иапроектуп. Иара бжьеихагылак амоуп, араҟа 70 уада арбоуп. 200 рҟынӡа аԥсшьаҩцәа рыԥсы ршьарц азы аҭагылазаашьа бзиақәа аԥҵахоит. Актәи аихагылаҿы иҟалоит акрыфарҭа цәаҳәа 120 ҭыԥ аманы. Аихагылақәа реиҳарак рҭыӡқәа ршьыххьеит, ауадақәа рҿынтә Гагра ақалақь аԥшӡара убарҭоуп. Иубарҭоуп иара убас амшыни ашьхақәеи. Убри азоуп ари аҭыԥ хаҭалагьы изалхыз. Ажәакала, аԥсшьаҩы дыхнахыртә еиԥш алшарақәа зегьы аԥҵахоит. Ашҭаҿы акәзар, ацҭарчы аҟаҵара иаҿуп. Уажәазы аусурақәа абжаранӡа инаргахьеит. Аԥсны анагӡара иаҿуп акредит программа, иахьа ҳахьыҟоу аобиект аҿы уигьы иаҵанакуеит акредит программа, убри иалыршаз акредитқәа рыла иахьа анагӡара иаҿуп асасааирҭа ду аргылара. Иара иаҵанакуеит Гагра ақалақь актәи аԥшаҳәатәы алиниаҿы аргылара иаҿуп. Ари аҭыԥ асасааирҭа азыҳәан даара иманшәалоуп. Аргылара иалагеит 2017 шықәсазы, ахыркәшара ҳазԥшуп 2018 шықәса аԥхынра алагамҭа азыҳәан. Аԥсшьарҭатә ҩны аргыларазы аусурақәа анхдыркәшалак ашьҭахь, акәша-мыкәша адгьыл ҵакыра дырԥшӡоит, асасааирҭахь уназго амҩақәа дырҽеиуеит. 30 рҟынӡа аусурҭа ҭыԥқәа аԥҵахоит араҟа. Уалафахәык 20 000 мааҭ артәоит. Аҳәынҭқарра абиуџьет ашҟа есышықәса 7 миллион мааҭ рҿынӡа аԥара аланагалоит. Зынӡа альготтә кредит программа 10 проектк аҵанакуеит. Урҭ рахь иахыԥхьаӡалоуп абри ижәбо аԥсшьарҭа ҩны. Иара актәи асасааирҭа еиԥш амшын аԥшаҳәа иазааигәоуп, амала ҳҭнықалақь аҿоуп аҭыԥ ахьазалху. Ари апроект аилахәыра Аҟәатәи аривиера иатәуп. 58 аԥсшьарҭатә уада рҿынӡа аҵанакуеит. Убасгьы ахаа-мыхаа рыҟаҵарҭатә ҟәшеи 25 ҭыԥ змоу акрыфарҭеи ахаақәа рыдәқьани аофистә уадақәеи рыла еиқәыршәахоит. Ари апроект анагӡара иаҿуп, анаплакы Аҟәатәи аривиера ахьӡуп, иалагеит аусура 2016 шықәсазы. Иахьагьы аргылара иаҿуп, апланқәа рыла аԥхынра аобиект шьҭа аусуратәы убас аҭагылазаашьа аман иҟалоит. Ишыжәдыруа еиԥш, ари аҭыԥ аҿы иҟоуп еиуеиԥшым асасааирҭақәа, насгьы ааигәа-сигәа иҟоуп акрыфарҭа ҭыԥқәагьы рацәаны. Убри зегьы инақәыршәаны ара иҿыц ицәырҵуеит абри аҩыза аобиект ҿыцгьы, уигьы иара нас ара аԥеиԥш бзиахоит. Аҳҭнықалақь аҿы зыргылара иаҿу асасааирҭа иахҭынҵоуп 28 миллион мааҭ аԥара. 41 русурҭа ҭыԥ аԥҵазаауеит аӡәы иуалафахәы 20 000 мааҭ азыԥҵәаны. Араҟагьы Аԥсны абиуџьет иаланагалалоит 6 миллионк мааҭ инареиҳаны. Нала Чхьынџьариа-иԥҳа, Саида Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.